lang Go ta. Tigbas to diha. Maghimo mig agi anan kay padulong dito sa among bukid. Dili ni agi papa? Oh. Oh. Hapit gani mi na slides. Hapit mi dili na kuno nawala mi dili dili. Kani kay nagatuod na. Dili pwede mawala ang among bukid kay kuan man ni. Kasi mabuntuhan. Go ta. Tigbas ra jud diha. Ang nabuhi na mo ni kaunang Mangita ko dili isda di. Kay lami ko subawon. Sige dong. Atsa na dito. Diha inyong bukid ta. Kasi pasok Lahi-lahi di ay magkuan bukid. pa kita. La. Dili kuhaan na lang sa mga dali. Para sa pagi ano na to. Go dong.